Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah khatvei hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah hih video tawh nang a dingin ah a manpha mahmah thu, na kisinna ci diam maw, na theihtheihna khat peuhpeuh hong hiamtang ding hi cih maw, lamen ngiat ing ei. In ah bang thu gen ding hiam cih leh, mihing i nuntak zia, i lungsim puak zia, mi lakah na kiven zia ding mate, tua na zat pah theih ding thute le na theih a na ciapteh ngiat ding thute gen suk ding hi hang maw. Tuate in ah nambat khatna i gen ding in ah, mi pawlkhat pen a mizia uh ci diam maw, a omzia uh pen gen kholh theih lo in ah khut tung lum le a bang pahpah mi om thei ei ve maw. Na theih om inteh. Tua ciangin ah nihna i gen ding in ah, mi tawh a kipawl thei lo ngiat mi om in ah, tuate hoih zaw maw, mi tawh a kipawl theite hoih zaw, tua gen ding hi hang. Thumna, mi khempeuh i mel le i sa a kibat lo mah bangin ah, i ngaihsutna zong kibang lo a, tua ngaihsut dan a kibang lote lakah kikep zia ding maw, tua cih bangin ah gen suk ding hi hang. Le, KT channel subscribe pia nai lo na hih khak zenzen leh subscribe nong na piaksak inla, nong na share sak ziahziah mai le maw. In ah a tawp dong na en inla, tua panin ah comment nang i muh zia i zongin ah maw, kikum khawm suk ni le maw. Le, khatna lut suk pah ni in ah, mi pawlkhat pen gen kholh theih om vet lo mawk ai ve. Kigen kholh thei ngiat lo in ah a ut bangbang vua khut tung lum le a banga a om om hi. Tua dan mite pen mi lauhuai mahmahte hi kici hi. Bang hang hiam cih leh, boxing tum siamte khawng ahi zongin, tuate bawlung suih siamte ahi zongin ah, ama i siam dan pen mi khempeuh na na en ahih cianga, a boxing a tup ciangin ah amah pen a khe zang thei, ahih kei leh a khut a taklam pen khauh lo mahmah hi, ahih kei leh a veilam zong zang thei in ah, tua dan hi in ah, amah tawh i kitup ding le tua dan i kisin khol ding hi. Cih bangin ah, mi na na kisin uh ahih cianga, tua liansan tak pen bangci, amau i guallelhna hi suak ai ve maw. Bang hi a guallelhna, a mizia uh laih lo, pongman taka pai. Tua ahih cianga pawlkhat leuleu cianga a veilam zang thei mahmah napi in ah, a yang thakhat a taklam khong zang thei kik vat. Tua dana mi i kigin lohna, mi na veilam boxing tum dia i ngaihsun maw, mi na veilam na pangpang napi in a kituppihte in, amah na taklam hong zang kik vat cih khawng. Tua ciangin amah pen a pangtup kitum gawp in kisui gawp le thuak lah baih ci a, mi in a sin laitak a aman pen tua pen na na awlmawh lo in ah, a om ziang laih vat cih khawng. Tua dan om thei cianga tuate pen mi lauhuaite hi. Gentehna in kumpi khat hong kahto in ama zia le tong pen tua dan tua dan hi cia mi in a ngaihsut sa lai, sa laitaka amah a mizia khat, a omzia khat, a thu kong khat kihei in ah ahi lo lam hong a ziau thei. Tua dan namte pen kisin khol thei lo, ahih ciangin ah mi lauhuai mahmahte hi a, tua tak ciangin ah tua dan mi na hih zenzen leh mi gualzo dingte hi gige hi teh cih khat maw. Na lungsim a laih thei ziauziau mi na hih leh mi gualzo dingte khat, na paizia khat pen ngalhapak poza tum kik lo cia na pai ciatciat leh mi in tua pa bel tua dan hi, tua pa bel, tua pa kia hawh leng ama i uk tua dan hi, tua thu hong genpih ding hi. Mate, mi tel khit luat a na om leh mi in tua diang tuat suak ding hi. Ahi hang tua dan lo lama na na kihei kawikawi theih leh pen mi in, hih pa pen tua pen ka lungsim tawh kituak ei cih dan mata om thei e ve maw. Tua cianga kidemna lai khawng bang ahih leh, gualzawhna tampi tak pia hi ci. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah, mizia a khel themthum leuleute zong pen mi kician lo hi ci hi leuleu ai ve. Tua hi in ah, a ngaihsutna laih zel, a vision khat a muhkholhsa a gen a panpih tenten khat pen in ah tangtun ma a dang khat laih leuleu. Tua ciang a lungsim khat tua dan a khut tung lum le a bang kawikawi nam pen lawm dia zong neihtak lo hi. Tu laitak a lawm hong ciang hun khat ciang galbawl lel ding hi cih bang dan a mate, mite in ah ngaihsutna nei leuleu ahih cianga, tua tak cianga, khut tung lum le a bang themthumte tawh kipawl kei in lauhuai uh hi ci-in ah a ciamteh om veve maw. Tua cianga nang koi hoihsa zaw na hiam? Na tulai nuntakna le tulai khuahun tawh kituak a, laih tuak hong om ding a, laih lo a kiplet ding om ding ci ni, tua bel nang i khentatna ci ni maw. Tua ciangin a nihna lut le hang, mi tawh kipawl thei lo om in ah mi tawh kipawl thei mahmah kiom hi. Gualzawhna dingin ah a koi pen hoih zaw ding hiam? nang i thusim mi khempeuh theisak lecin hoih zaw maw, mi tawh kisetsan mahmah lecin hoih zaw maw, ahih kei leh tuam om lecin koi hoih zaw hiam cih tua gensuk ding hi hang. Hih tawh kisai in ah a taktak a piang Sen gam tuma kum bangzah lai hiam khat in ah kumpi sempa in ah bang ci hiam cih leh, amah pen thukan sim le tua hun lai-a kido khong hi den ahih ciang a, tua kidona panin ah a gualzo khat hong hih takteh amah in ah bang ngaihsun hiam cih leh, kei pen kei hong cing bodyguard ci ni, tuate lo siah peuhmah in ah ka omna a theih ding uh hoih lo hi, ci ngaihsun nang nei hi ci ve. Tua ciang amah pen kumpi inn gam huang, a huang sungah om in ah mi khempeuh tawh amah kimu lo. Mi khempeuh tawh kimu lo in ah, tua tak ciangin ah lupna zong pen tua kumpi inn a kilam inn nuai-ah a lupna ding pen tampi tak bawl hi ci. Tua ciangah amah pen a ut utna lum, lei sung kito ahih ciangah a utna penpen ah kongvang ah amah lut ziauziau. Tua dan a om in ah amah a galte ding din kituat leng koi teng ah i galpa lum hiam cih zong theih loh zah ding a, a lupna pen mun khat bekbek a lum lo hi ci ve. Tua ciangin ah ama i lupna pen a thei pen amah a cing a khiang a omte taktak pen mi nga mi 10 khawng bek hi in ah, tuate in ah mi kiangah a gensot ngeingei le amah pen tidan, sihdan maw, khailup maw, kaplup maw, tua thukhenna piak ding hi pah ci hi ngiat ahih ciangah sikan khauh mahmah maw. Tua dan ang om in ah, tua ahih ciangah tua hun lai khawng a pen kumpi kituh maw, a nuai-a ten kumpipa that cih dan a tua dan a kituh tam ahih ciangah, tua ciang a innkuanpihte mahmah sung pan a zite khawng in zong that in amau a zite kumpi sem cih khawng tua dan om to ngeingai ahih ciang ua amah tua sungah kikem lua in ah, a paina a giahna nangawn zong a zite ahih kei leh a tate in ah thei vet lo hi ci. Ahi hangin ah hun khat ciangin ah tua dan a amah a paina lam kithei lo a, a pai kawikawi a vah kawikawina panin ah hong si hi ci. Tua a sihna pen mipite in zong thei lo. Bang hang hiam cih leh amah a sim pai ahih ciangah a thei tawm mahmah hi. Tua ahih ciangah tua dan a tawm mahmah ahih ciangah amah a cing nih le thum khawng bek tawh pai zel ahih ciangah a sim a gam en sim cih khawng. Tua amah a zui den, a haza, a kim, a vei a taka dingte in ah zatui pia in ah na that hi cih khat in ah thu om mawk ahi ve maw. Tua ahih ciangah kithei pak lo a zi a tate nangawn zong thei pak lo zezen ahi ve. Tua tangthu khawng bel no tel zaw ni uh cin ah. Tua hi in ah, tua dan liang pen hoih lo hi cih om maw, hoih lel hi a ci zong om. Tua ciang khat leuleu in ah, kumpi khat a sem leuleu in ah bang ci hiam cih leh, bangbang hi leh, hih dan a buksim den kei a, ka omna lam kithei lo den kei pen lem lo hi ci-in aman ngaihsutna nei in ah, ama i thu kikuppih teng, ci ni, wanzi teng, minister teng le a innkuanpihte tawh kimuhkhopna nei den hi ci. Kimukhawm in ah thu zong ngaikhawm den in ah, mi thugen, a neu pen i thugen nangawn zong ngai hi ci. Tua dan a thugen ngaikhawm khawm ahih ciangah, kumpi i ukna gam sungah thusia ahi zong, thunawngkai ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh a om nak leh mipi pawlkhat in bel im zo lo ahih ciang tua thu gen hamtang hi ci. Tua ahih ciang kumpipa tungah lungkim lo kuate om a, kuate lungkim cih amah in a thei. Bang hang hiam cih amah mi tampi tawh kiho. Ahi hangah kumpi masa zawpa pen mi khat maw mi nih khawng bekin ama tungah thu puak thei in ah, mipi in amah mu ngei lo. Ahih ciangah thu pen tua a puakte in a gen bek a za hi ta ahih ciangah thuman tel lo hi ci maw. Tua ahih ciangah nang koi hoih sa zaw? Hihte gel i paizia nang koi hoih sa zaw? In, kumpi bel a nih vua hi tuak. Ahi zongin ah a gamtat ziau le a om ziau, a kampau ziau ahi zong mi tawh kimuh zia koi hoih zaw hiam? Ci-in ah en a ciangtan hi leng i ciangtan dan kibang kim ken cin. Kei bang i mimal i muhna ah ama i nuai a, a za thu a sensen, a za let dan a tuamtuam, a ngiam deuh a sang deuhte tawh kimuh khop diamdiam a mate, hoih taka om khop diamdiam pen hoih zaw hi. Bang hang hiam cih leh tua pawl tampi a neih ciangah tua a pawlte mahmah pen ama dia thahatna hi a, amah pen a pawlte dia zong thahatna hi mate. Khat guak a na i sep sangin ah pawl tampi tawh, mi tampi tawh na sem leng mui bun zaw in ah kizo baih zaw hi. Tua ciangin ah thumna ah mizia, i hih i nuntakna, i leitung nuntakna omzia khat pen kibang vet lo in ah, i mel kibat loh mah bangin ah i ngaihsutna kibang vet lo mate. Tua hi cianga tua i ngaihsutna kibang vet lote pen i thei gige ding na hi ve, makai khat na hih cianga. Tua hi in ah pawlkhatte pen mainui seisai dingin ah hong ho daidai ding hi. Ahi zong tua pen a lungsim tawng na hi het lo a, na mawh nading kawi zonzon khat na hi thei hi. Tua ciangin ah mi pawlkhat leuleu ciangin ah phamawh sa khol lo mate, phamawh sak zong a nei khol lo, ahih kei leh ama tungah mi khat peuh mawh leh zong, phamawh kei, ahih kei leh gensia lecin zong phamawh kei, phamawh kei ci-a hong phamawh a sa lo, hong maisak ziau, ciamteh vet lo, hong maisak suak vilvel om. Tua ciangin ah pawlkhat leuleu pen na kampau khialh pen hong thuk pah lo napi na ciamteh tinten, ka thuh kik zawh mateng a ci ngiat mi om maw. Tua nam nih om ahih ciangin hih nam nihte a om lam thei dingin ah na kampau kidawm ding. Na kampau sungah a zaw deuh in ah mi khempeuh in i thuak lah pen kineu muhna, kihai bawlna, tua pen kithuak lah kimciat maw. In ah i kineu, mi neu bawlna, ahih kei leh mi simmawh bawlna, zawhthawh bawlna cih limlim pen i lungsimah mangmawh mahmah ciat hi. Tua hi cianga na kam panin ah mi simmawhna, hai bawlna limlim pen na pau lo ding. Bang hang hiam cih leh mi in hong thuk pah lo napi in hong ciamteh khinkhian in a hun khat teitei ciang hong thuk pelmawh dinga kiging mi hon khat om mawk hi. Na mai-ah pen nuinui pong mawk in ah, ahi hang a sungtawngah nui het lo om thei ve maw. Tua hi cianga bangbang ahi zongin ah kampau pen kidop ding kisam hi. Tua mizia pen kuate in ah pua ding hiam cih pen zong na theih ding kisam hi. Tua hi cianga pawlkhat pen na muh cianga i nui seisai mah tawh i gensa dan a nui seisai in maitai mahmah in ah hong ngaih bawl mahmah pawlkhat om a, tuate i thugen khempeuh pen a man hi khin tuan peuhmah lo maw. Tua ciangin ah pawlkhat pen hong zahtak lo khat a om in pau phopho in hi bubu pian ahi ve. Hi balbal pian, kihisak pian lulu khong a om thei. A hiang tuate zong pen a kihisak lo, hong zahtak vet lo na hi khin tuan lo. In ah a mizia taktak ah pen bang na ci nam cih hong ngaihsutna nei a hong pau phangphang zong na hi zaw thei leuleu. Tua hi cianga bangbang zong leitung mihing i hih cianga i mizia pen kibang ngiat lo. Tua i mizia kibang ngiat lo ahih cianga ei mahmah i kikep ding nakpi taka thupi maw. Kampauna pan ahi zongin, gamtatna zong pan ahi zongin ah tua pen nakpi taka kisam. Tua ciangin ah ei Zomite pen kipil mahmah in ah, pil lua i cianga zong thei lua i cianga mi khempeuh hawmthawh in sai gai mate. Tua pen i kidop mahmah ding maw, i pil bel pil danin koih lel ni in ah, a hiang mi khawng i va saisai pen a lem vet lo thu hi maw. Mi kitawng in ah nang thukhen ding cial uh zong hi kei lo napi in, nang tua ci, tua ci cei, tua ci cei cia a kikal uh a va ding kei a, a lem tuah dia na hoih sem dan a ei kituat in mi nong hol lele maw. In ah bangbang hi leh ko innkuan sung buai ung, ahih kei leh tua dan buaina nei ung in ah hong khensak ve, hong pai ve, hong buaipih ve cia mi nong kun ahih leh na hih theih tan pen na hihpih ding hi. Tua lo a nang kitulmawhna tawh hi leh nang pen amau hong hawtuak lel ding a, tua ciangin mi kitawng kim lai pen khat a man zaw in na khen lian ngeingei leh man lo zaw hi na ci in zong man a sak mana a kitawng uh ahih cianga nang pen hong hua lel ding hi maw. Tua cianga na dinmun ding pen na tel kul hi. Tua nu mawh zaw ei, tua pa mawh zaw ei na cih lian leh tua a mawh zaw in pen nang pen bangmah mu nawn lo pah ding hi. Thuman lo lam a pang hong ci pah ding ahi ve maw. Tua cianga leitung mihing i hih ciangin ah kuamah kicingkim lo mate, tuni-in ah i gen thulupi thum bang hi in ah tampi tak gen suk hang in ah mi pen khuttung lum le a bang ziauziau kiom in ah tuate pen mi lauhuaite hi. A hiangin ah a gualzote zong na hi bilbel thei leuleu hi. Nihna i gen in ah mi tawh kipawlkhawm a na sepkhop hoih maw, ahih kei leh mi tawh kipawlkhawm khol lo a ei guak a maltat hi leh a hoih zaw tam cih thu i genna sungah mi tam theithei tawh kipawlkhop pen hoih zaw hi cih a gen hi hang. Tua ciangin ah mi khempeuh pen hong ngaihbawl duldulte khempeuh thuman na hi khin lo a, hong hap bakbak, ahih kei leh hong pau bakbak, a hi vatvatte khempeuh zong a gilo na hi gai lo hi. Tua ahih manin ah i mihing i nam le i paizia, i mel a kibat loh mah bangin ah ngaihsut zia a kibang lo tampi takte lakah mawhna maisak ziau om a, a ciamteh tiuteu kiom hi. A a thuk kik hamtang kiom ahih manin ah na nisim nuntakna, na kampauna, na hihna bangkim khempeuh ah kikem in, kidawm in, tua pen i nisim a i nuntakna sung i phawk den ding thu hi. Awle, tuni in ah i gen thute nang a dingin ah lak theih khat le nih a om ding lamen ing. Topa'n thupha hong pia ta hen.